Ingat bahawasanya kita seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita ni semelia-melia makhluk. Allah menjadikan kita lebih daripada makhluk yang lain. Dia bersumpah di dalam Quran, dia cerita dalam Quran bahawa kitalah makhluk yang mulia di sisi Dia. Dia menghormati kita, walaqad karramna bani Adam. Dia tak serupa dengan makhluk yang lain. Dia suruh kita semaye, dia suruh kita poso. Tetapi di samping tu, dia buat kita di dalam keadaan kita lemah, kita kena ingat. Khuliqal insanu dha'ifa, dijadikan manusia di dalam keadaan lemah. Kita ni orang lemah. Tak ada seorang pun di atas dunia ini yang mampu, yang kuasa buat segala-gala. Tak ada. Tak ada sapa hok sempurna. Kita boleh buat benda ni, tak boleh buat benda lain. Demo hok boleh buat benda lain, tak kuasa buat benda hok kita kuasa. Nunjuk kata kita lemah. Di dalam keadaan kita lemah ni lah, memang orang lemah dia kena ada kesilapan. Tu panggil ada kelemahan, ada kesilapan. Maka kita cerak, kita ada kesilapan. Pasal itulah ada riwayat kata, semua anak Adam, kullu bani Adam khatta'un. Khata'. Semua anak Adam ni ada kesilapan, ada kesalahan. Tapi yang penting, silap kitanya, wa khairul khatta'ina tawwabun. Sebaik-baik orang yang banyak salah, iaitu orang yang banyak taubat. Salah taubat tu penting. Oleh itu, mari kita hisab diri kita, kita hitung diri kita, dan kita yakin bila kita hisab, kita buat capur dua, capur dua, dua capur dua, empat capur empat, terbit natijah, kita orang yang banyak berdosa dengan Allah. Kita orang banyak salah dengan Allah. Ha, tu tubik natijah cerak dia kena tubik lagu tu. Kalau orang kira diri tak tubik lagu tu, orang tu orang tertipu dah. Orang เลขคี่ dia tu salah dah. Dia kena baiki. Ha, kena baiki alat kira dia tu, kena baiki. Bila dah kira tubik lagu tu, kita kena nak buat lagu mana nak wi natijah molek tu, dia panggil natijah salbi. Natijah tak molek, natijah ด้านลบ dia panggil. Ha, nak wi jadi molek, kita kena bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh itu, marilah di akhir majlis kita, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doa kifarat, dengan kata, Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.